and international law. The warmongering and lawless administration
all options to defend its security interests and it's all right now. You can. His translate is okay. Türkçe mi? Sayın Bakan Ahmet Gannan Mine Televizyon Arabi. Müzakerelere hala kapı açık mı görüyorsunuz? Tahran'la görüşmüş müydünüz? Bugün nükleer tesislere vurulan nükleer tesislere ne kadar yüzde kaç bir zarar görmüştür? Arabuluculuk yapan bir ülke var mı? Görüştünüz bölgedeki ülkelerle, Türkiye, Suudi Arabistan, Katar gibi ülkelerle görüşüyor musunuz? Arabuluculuk devam ediyor mu, devam etmiyor mu? Nasıl görüyorsunuz bu süreci? We were all talking about how to stop the Israeli aggression.
Thank you. Well, I think it is irrelevant to ask Iran respect to any international law regarding, managing the board and facing challenges of the board. Responding to death threats from Washington. Thank you. I think it's not up to Iran to respond
briefed our Russian friends about the latest جامعه بین‌الملل باید باهاش به عنوان تهدید علیه صلح و امنیت بین‌الملل